2013 o kaisa bo ano wall o swi rwphaio. Kaitor wall o swi rwphaita. Ye neha biri saja hani sokang yagari ye nehe bihu yehelo kehelo yahera hwnwi bo swi kalang thango wall o. Obo joto borokno nukya. Bo phunuk khe se nuknai. Omoni bagwi o kokno ang phaiyasak nwng bororokno pirwi tongdi. O kok pori khe manai, kintu otho sai manglak. A otho hwnkhe ang phaiphuru se sanai. Nwng naisingwi tongdi, o kokno nwng pirwi tongdi hwnwi Kaitor dagi kalang thangta. Dagi kalang thangta. A kok chini haya o tongo. Oko buini hinkhe motha se, girja se, nini hinkhe haya se sajak hwnwi ano Kaitor dagiwi kalangwi ang iko hayano 2006 ni simi ang bo kerong kalangmano ang twi tongta. Tabuksak jora twi tongkhu ta. Abo hai. Paithago imo center bumo Ephphatha Prayer Healing Center. Hwnkhe o center ni bumung nwng no saklai rwsidi ta. Chini center ni bumung hwnkha hwnkhe obo chwng borok munisu pharmani ya. Kaitorno pharwi rwphaio. Ephphatha Prayer Healing Center hinwi. Kaitorno phere eko rwphaita, bumung rwi rwphaita. Hwnkhe chwng a bumungno no rwui eko suri tongta. Suri tongkha ta. Taksak jora chwng rwgwi yachagwi suri tongkhu ta. Chwng obo haino Jompuijala bolok bai khe khopjak Krishna Komol Bari, amchai Sangkuma Bari o. Obo hai kheno chini bukhuk Monju Rani ni nukhungo phaiwi chini tini coverage khainani bagwi Nokbar News ni mangpili bai norok bai mangpili phunuknani bagwi nokni bwskango phaimani bagwi Phola Kwthar mano hwnwi lukurokni bisingtwi awaimung tei lukurok sai sai kwbangma bini nukhungo hai khe ba bini ashromo phaiwi naiphailaijak. Khe boma hai khe boma hai bo nai lukurokni bwswk jora twi bo kha kwchangmani man, aboni twi chwng bo bai kok salainai, norok nai tongdi. Kwthang Kaitorno hambai, tini je media norok phainani bo ang norokno Jisuni mung bai lamsogo, tai yachak sogo, norok tini phai sokphaimani bagwi, tinini je kokno twiwi salainani bagwi norokno hambai ma rwo. Kisa sinimung khe. Ani sinimung hwnkhe Monjurani Debbarma, ang 2006 ni simi Kaitor bai daigijagwi Phola Kwtharni samung tangwi tongo. Je tabuk 2006 ni simi nwng je samung je khlai phaimani, lukurokni je hamari manwi tongmani, khe bwswk jora twi kubui wngkha, bwswk jora twi lukurokni support mankha, abo kisa kok se. Ang 2006 ni simi je Kaitor bai daigijagwi ang samung khai phaimani. Ang kwbangma rugirok aphuruni simino yachagwi suriwi phaio ta. Hwnkhe tabukbo ang rugirok yachagwi suriwi no tongo, je rugirok no tonjaknai nokrok akorok tangwi nai. Tabukbo rugi tongo, borti wngjak. Hwnkhe ang to borok mwnwi suba, ang to swnamwi maya, Kaitor se swnamnai ba. Ang joto rugino no yachagwi surio ta. Hwnkhe lukurok le bwswk jora twi nini thani rugirok mane tabuk kwlaijak rok tong nukhungo? O, ani asromo hwnkhe 10 jona tongmani. Hwnkhe tak suti thangbaijak baksa. Hwnkhe tabuk tongkho. Bwswk bwswk hachalni bororok? Bisramganj, hwnkhe Khowai Ampura, hwnkhe Warwng, hwnkhe Takarjola, hwnkhe tai kaisa bo mukhe sap se wngkha mo tong de. Emni bobo hai, bobo hai rugirok phai ya bo swk thanglai se. O. Rugi hwnkha hwnkhe eko mwtai hamya koboljak kobor. Kobor khoroknwi no o khepe phaikha. Hwnkhe tai hwnkhe bohok sajakma rugi. Tai hwnkha hwnkhe bohok bohok tor samani rugi, hinkhe tai hinkha hwnkhe omtwi dokhlaimani rugi, abo hairok phai tongjak ta. Emni je phaimani rugi, je phaimani madumi twi mane borokni je rugi rok bobo hai hama rok da nukjak? O, je phainai rokno le Kaitor swnamwi no rohoko. Tabuk sak jora je phainai rok bebak no hamjak no. Rugi rok ta. Bebak no hambaio. Lukurokni bisingtwi nwng bwswk jora twi mane hamkrai mankha je nwng obo hai sak hamya rokno kobor hai khe ba bohok je sajakmani, bohok tirma phano wngkha, jes phano wngkha na. Abo hai rokno nwng hamri rohorma mani bisingtwi, Kaitorni je hamari bai chubamani bisingtwi, nwng borokni chubamung mane sa sapaijakha, hamani bisingtwi nono tei waisa phai sa sapai borok. Oh. Kunu kunu borok hwnkhe hammani bisingtwi hambai rok rwo. Haiphano borok kisa misa yapharo ta. Kisa misa borok yapharo ta. Mane hamani bisingtwi. Hamani bisingtwi ke 2000, ke 500, ke 100, obo hai khe. Haiphano ang borokno dariwi naiya. Borok je kwlangmani, borok je rwmani, abo nata. Haiphano iko oro donation box kisa donation box tongo. A donation box o norok je khaphurmani norok kwlangdi hinwi ang borokno sata. Tangkha ang borokno ang Kaitor bai sajago, khe borokno phano dariwi ta nadi. Je borok rwma hwnkhe nwng yachagwi manai. Tangkhe nwng sanwi ta nadi hinwi sajakmani bagwi borok je kwlangmani. Hwnkhe prothomni je tai kaisa o thangono mane korowi thangkha do. Je oro rugirok je phaimani, je tong phaimani, abo wngkha kaisa borti da wngnani nang, tamo bo bahai khe khlaijak abo? Oh. Oro rugi tong phainani borti narwkjaknai rokno hwnkhe chwng eko current bai mang se twi cholinani, hinkhe hopung bo rugirokno current tongnani hinkhe chwng agi hinkhe 2006 ni simi eko 2010 jora, 10, 15 jora hinkhe chwng 100 teka khe nao ta admission fees. Bokhorok mane khoroksa no? Jekunu rugi no. Hinkhe 2015 ni pore ni simi hinkhe chwng 200 khe nai phaikha ta. Tagle current bill rok barijak ba. Tai kisa barijak ba. Mas phano tongthung. Borok borti tongmani rate omo swk 200 da? 200. Tai babo bariya, mane kobo komiya bo? Ba bariya, kobo komiya, chwng aswk baino chwng center current rok twi rok cholirwi tonta. Tabuk 2024 ni je o bosor ni omo swk phano tongo 200 no, na? 200 o tongkho. Next rok ni bagwi bosor ni bagwi kunu barijaknai rok todo tong? Next rok ni bagwi jodi no barijaknai tongkha hwnkhe sinayang current bill rok je o twi rok chwng je current bai choli tongmani, jodi no ayango rate bariwi no tongkha hwnkhe chwng meeting o decision khaiwi bari rwlainai da, bari rwlaiya, chwng abo uansuk tonglai ta. Hwnkhe tai kaisa kok. Admission fee 200 taka, tei hwnkhe borokni orono borok chai tongo. Joto current twi free manwi tongo borok, borokni nijini borok chai tongo. Omo hai khe na. Hwnkhe tai kaisa kok chwng phaithani kaisa problem wngkha mane jwngjal. Je norok nini je ashram ni simi je tongmani mondir ni simi thanglaisu khlaijaknai yango thangkha Sombo Bazar, BD Bazar. Hwnkhe Jompui bo thangmano hwnwi khwnao, hwnkhe yang Champaknagar bo thangmano hwnwi khwnao. Hwnkhe je lahar no kitingwi bebak no mane jwngjal thanglaisu khlaimaya malkhung rok. Hwnkhe o lama lahar rokni bagwi je nini oro phainani hwnkhe lukurok kunu nono sa sapai lama hamyani nogo phainani rok obo hai rok. Kwbangma problem o ani center o phainani hwnkhe. Hwnkhe center ba ang rogi rokno se yachago hwnkhe ba. Hwnkhe jekunu rogi rok bo janija jora paikha hwnkhe waisa waisu thwio. Thwipaio hwnkhe a kwthwi thwikha hwnkhe chwng o twi kwchang kua jora, aswk jora balai sima twlango kwthwino. center thok gari choli maya. Yang Sombar bazar tei bo norok pukhiri par nuk bo khna le aswk jora balai se tonwi ma rwio. Jekunu center o phai rogi rok thwikhe ta. Hwnkhe tabuk haste haphang je sorkar tongnai rokno, tabuk yang kami amchai rogo to kwbangma MLA montri rok tongbaio. Tongo. Tongmani bisingo je o tinini je panda hai khe ba news no nugwi borok bobo hai wngjakno nini reply tamo tongnai, borokno nwng tamo kok kwcharnani muchung? Ani reply hwnkha hwnkhe ang 2010 ni simi ang o lamani bagwi ang sanwi phaikha. Koto SDM, koto BDO ang thangkha, laisukha. Haiphano wngnai, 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 wngnai hinwi simi kok rwo, tak phano wngya kho. Tak phano wngya. Hwnkhe chini Bidi Bazar thangmani lamao bo kaisa pul baijak. A pul no bo koijon ko inquiry khai paikha, engineer rok inquiry khai paikha. Inquiry simi khai thango, wngnai hinwi samo, tak phano wngya kho. Yang bo wngya kho, yang bo wngya kho. Emni norok le bolok rogo thangwi rok narwk naikhe SDM office rogo? Sakale 2010 ni simi ang eko bolok rogo thangwi SDM bai kok salaikha. Tamsa borok? BDO bai kok salaikha. Wngnai hinwi simi kok rwo. Wngkha hinwi simi kok rwo. Wngya, tak phano wngya kho. Omo hai ta. Hwnkhe tabuk last paithago no thanglai siwano. Hwnkhe tabuk lukurok to kwbangma sak hamya rok wngkha hwnkhe baksa rang puisa rok kwrwi wngwi doctor kaham rok bai kubun haste rogo twlangwi maya, Tripura haste no karwi kwbangma rang puisa ni bagwi biyal wnglai tonglai baio, hwnkhe kaham doctor bai nainani thangkha hwnkhe rang puisa thango. Hwnkhe jahate nini oro tubukha hwnkhe tai kisa safety wngano sak hamya rok. Hwnkhe nwng borokni bagwi le nwng tamo message rwnai? Oh. Ano Kaitor kaisa kok rwo ta. Doctor o jodi 10,000 nangkha kaisa rogi hamnani. 10,000 oi sudu no hamya. Kaisa rogi 40-50 hajar oi phano hamya. Amtwi rogi rokno nini oro phaikha hwnkhe, nini oro phaikha hwnkhe nwng borokno rang ta nadi. Nawi bo borok muchungwi rwkha hwnkhe borokni doctor o 10,000 o hamnani nini oro 5,000 o no hamnai. Amtwi hinwi sata. Omo hai khe. 100 taka o, 100 taka nangmani 50 taka khoros khai khe no hamnai. Abo hai khe o jaga o Kaitor hamari rijak hinwi ta. Kaitor no sata ano. Tei kaisa paithak gon thang sanai tabuk. Hwnkhe tabuk rogi rok je kwlaijak tongmani bwswk bwswk ni mane kotor rogi rok tong, bobo hai bobo hai kisisa sai rw. Oh. Rogi hinkhe tabuk je phaimani tongnai rok hinkhe kobor no sobse rogi kotor kho. Kobor no highest kota. Haiphano o center twi chwng to 2006 ni simi khai phai bwle. Milka bemar no to doctor hamrwi maya. Amtwi milka bemar bo o center twi swnamkha. Hinkhe o bwsa kuphuk kuphuk wngya de, miska hinmani. Amtwi miska no bo o center twi hamrwkha. A miska hamnaini bumung khe Jezebel. Milka hamnaini bumung hwnkha hwnkhe Sondarani. Hinkhe tai kaisa o oko yakung bothrai bothrai tei yasi rok kwrai thangbaiya da. Amtwi rogi yasi kusto rok hwnkha na bono. O yasi rok chokrai thangbai a rogi wngkha hwnkhe. A rogi bo chini o center tei Kaitor swnamkha. Bini bumung hwnkhe Resmi. Hinkhe chini eko je Jisu kwthwini mwthango, kwthwini mwthango hwnwi hiya de. Amotwi bo o center twi mwthangkha. Abo ang to maya Kaitorni muchungtwi. Abo hwnkha hwnkhe Josna Debbarma, Dina Thakur, hinkhe Bidya Debbarma, Rangkeng. Borok rok abo hai khe mwthangjaknai rok ta o jaga o. Hwnkhe tai kaisa last o nini nukhungo tabuk 2024 ni o salono hayung gwnangwi joto je abo hai dhormo khai tongnai rok. ki phaiyano hai ma tongo. Hwnkhe nini nukhungono, nini ashromono, nini tongthaiono nokha saltam romwi panda wngnani hinwi khwnao. Hwnkhe bo tarigo khwlaijaknai, bo hai khe lukurokno nwng koboknai abo kisa se. Oh. Last. Ang 2012 ni simi ang Kaitor bai dagi phaijago. Protik bosorni October ni 20, 21, 22 nwng oko fasting tongwi nwng suridi. A fasting tamni bagwi o swngcharo khaijagwi tongkha, tamni bagwi ang khaipaiwi tongkha, obo paithakni salo jotono saimanai. Tamkhe jeta ang dagimani nwng obono khlai tongdi hwnwi eko taklaibo chini 20, 21, 22 o chengnai October ni 19 tarigono ma phainai. Jara center o surina muchungnairok, jara 72 ghonta no surinairok, borok 19 tarigono ma phainai. Hinkhe 20 tarik ni phungni 6ta ni simi hinkhe chwng hayao chati mwchwngo. Hinkhe chati mwchwngwi chwng 23 tarik ni 6ta o ubas baiwi ta. Abo hai khe chwng 2012 ni simi khaiwi ma phaio ang. Hinkhe tai kaisa kok ang lukurokno sanani naima khe hai si. 2015 o hinkhe maso salsa, 24 ghonta. Obo bo Kaitor dagiwi no ang khlai ma tongo 2015 ni simi. Nongni dophani bagwi norok maso salsa 24 ghonta obo suridi hinwi chwng 2015 ni simi o 24 ghonta khe chengwi phaio. O 72 ghonta hinkhe 2012 ni simi, October ni simi chwng chengwi phaio. Omswk running wngkha. Omswk running wngkha tai kotak 2024 jora chwng tabukbo suri tongkho. Hwnkhe tinini mangpili Nokbar News ni bisingtwi omo hai khe jora kaham kwchwng mangpili bai nwng kwrwngmani bagwi bai no belai belai kheno hambai.